Ӕрыдоны районы ныр цыппӕрӕм хатт байгом кодтой ӕфсӕддон намысы цыртдзӕвӕн. Кадджын мадзалы архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны ӕрымысгӕйӕ цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 480 номы. Рассветы цӕрджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы алчидӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау тох кодта хъӕбатырӕй. Ныр сӕ нӕмттӕ ӕнусонгонд ӕрцыдысты къӕйдурыл. Цыртдзӕвӕн байгом кӕнынмӕ ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Ӕдзард хӕстонты цытӕн, сӕ цард сӕрибардзинады сӕрвӕлтау чи радта, уыдоны цыртыл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Огромное спасибо всем, кто принимал и принимает в этом участие. Я считаю, что это наш с вами святой долг найти всех, кто погиб, и вернуть им имена, если, конечно, такое возможно. Спасибо. Ӕрыдоны районы стыр куыст кӕнынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны сгуыхтдзинад сӕнусон кӕныныл. Ацы цыртдзӕвӕн районы у цыппӕрӕм. Ныридӕгӕн сбӕрӕг кодтой 1500 адӕймаджы номы. Куыстытӕ цӕуынц дарддӕр. В предыдущие годы нам Цалдӕр азы дӕргъы Русгидроимӕ иумӕ сӕнусон кодтам 1800 хӕстоны номы. Уый Мичурины хъӕуы Хъӕдгӕрон ӕмӕ Ӕрыдоны чи фӕмард, уыдон. Фарон та федералон программӕйы фӕлгӕты ацы куыст бакодтам Нарты хъӕу дӕр. Дарддӕр ма баззад 1500-йӕ фылдӕр хӕстоны нӕмттӕ ссарын. 1942 азы фӕззӕджы Ӕрыдоны районы цыд тугкалӕн хӕст. Ӕрмӕст Рассветы фӕмарди мин советон хӕстонӕй фылдӕр. Уыдоны нӕмттӕ историйы баззадысты хӕстон историкты куыстыты фӕрцы. Здесь очень ожесточен. Ацы ран карз хӕст уыд. Хъӕуы сӕрты ныббырстой немыцаг танчыты дивизи Дзуарыхъӕу ӕмӕ Джызӕлырдӕм. Зынтӕй сӕ фӕсырдтой ацы бынӕттӕй, 30 танкӕй фылдӕр срӕмудзгӕйӕ. Мемориалы арӕзтадмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста Русгидройы цӕгатирыстойнаг хайад дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историимӕ баст цыртдзӕвӕнтӕм сӕ хъус дарынц 2015 азӕй нырмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ снывыл кодтой ӕфсӕддон намысы 10 бынаты. Рассматривается. Ныртӕккӕ дӕр бӕрӕг сты ӕртӕ бынаты, дарддӕр кӕй араздзыстӕм Дӕллаг Фиагдоны, Мичурины хъӕуы ӕмӕ ма ноджы иу Рассветы. Ӕртӕ азы дӕргъы сӕ сцӕттӕ кӕндзыстӕм. Куыстытӕ цӕуынц дарддӕр. Бирӕ нӕмттӕ хъӕуы сбӕрӕг кӕнын нырма. Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ бузныг сты, ацы хъуыддаджы чи архайы ӕмӕ йӕм бар чи дары, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр. Ныр хӕстон намыс дарддӕр хӕццӕ кӕндзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.